Renungan Harian HKBP, Kamis 10 April 2020, Rajaima dirimu. Turpuk Sadarion, Oda 25 ayat 20 walu. Tudoson hutana marparik, nang magargar do halak, naso mangarajai dirina. Rajaima dirimu. Yang ulu tahun mat saya perlu do tajaga jala tajamoton asanang mago ala ikon ado patado minguluan musuh naboi mabahen marmara pertondion dohot haposeota di patudos do di buku podawan moluta doson hutan namat saya uli jala mat saya denggan idaun hutan namat saya uli jalana diaturhon manang ditata dohot mat saya denggan adong dibahit parikna nama kalilingi utai namar guna do pariknai lahu membahin parbaluhan tadap parnap punaon utai dohot menjaga hutai sian aka musuh nana yang rom mandopang hutai dohot na di bagasanna di baheni do mat saya rikot do parik ni hutai di pajongjong lahu menjaga marana naing ro makat surhon utai songoni ma tudos-tudos ni ngulut taganup song sidah huta ditopa debatado hita dohot nasa nguluta mat say uli jala denggan edaun ditopa jala disakap ibanado hita tudos turupana jala tudos tu pangalahona manang imagodei lapatanna asata pataridahon sinondang hamulyaon ni debata marhite hita jala hita gabe tangane ibana mangulahon dina di portibion molo mangolu hita di bagasan lomo ni rohana isi mahita boi gabe alat ni debata patupahon lomo ni rohana alai nang pesongoni dang sude HP jolmai boi mangulahon tugas dohot tanggung jawab songon imago dei saya dongdo sian jolmai naga bisibuan marah tudonganna partuk Tuhan tudonganna jolma aladang boi ibana mangarajai dirina taringot tuna mangarajai diri onma na dipatudos tu parik manang tembok na marguna majaga nguluna sian hamanggoan pangkorhon nina soboi mangarajai diri ima gabe boi mbadabu tuna mangulahon ragam ni hajahaton paruk manang parimas manipu margabus mangarapok korupsi marbada dohot akana asik onma jiani halak naso boi mangarajai diri gabe sega maibana laos mau dibaheni saluhut mahita mangarajai diri tabe asa unang mago jala hatsur ngolu taon amen sian buku si jahawan si genop ari di HKBP buku panok kamu matu debata